Dyma ni nôl yn cael cipolwg ar yr ceffylau Rhanfrid Cymreig. Yr Eboles neu Adfach Blwydd dros 148 cm. Owen Morris. Gwni weld mae'r beirniad neu Stewart yw hwnna fanno. Ni'n gweld y beirniad yn y canol, dim y gŵr hyn. Y beirniad yw Mike Johnston o Dorset yn trefnu yr adran Rhanfrid heddi. Mike yn magu adran B a cael ei ddewis heddi i ferniad i'r ceffylau Rhanfrid. Geraint Hughes sydd yn mynd ar wobr gyntaf o lan Gerig gyda Nant Sian Ysio. Allan ar march Llanarth Revelation ar gaseg Summer Grove Attraction. A dosbarth i Ebolion, Eboles neu Adfach Blwydd fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm. Wyt ti'n nabod e, David, wyt ti? A Geraint yn deintydd ceffylau o Adfach Llangerig ac Mae'r rhaid gweud, yr adran hyn ni'n gallu gweld wrth gwrs, mae'r adran yn mae'r ceffylau yn cael ei blethu a trafod felly yn wahanol i'r adran oedd eraill a'r mwng a pethach yn rhydd. Oedd e'n dala ligad i'r ceffyl bach hyn. Mae'r rhaid gweud mae fe wedi troeddi mas yn smart iawn. Yn ail, Penstrumley Hollywood, ceffyl Palomino. I Cathy Hall, wedi cael ei fagu lod o'r ffrwylyn llwyd allan o Claudia, casau gwad Tramor. Wrth gwrs, Geraint Hughes o Langerig sydd yn ennill y dosbarth i Ebolion, Eboles neu Adfach Blwydd fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm gyda Nantwood Ysio. Llongyfarchiadau i Geraint a Jess.